asokwe walingana le nyasaye igo ekere tolega tukone ya masabo na igerenga igo tugukwana gentukiria abantu bonete komanya enderende kere bamanyire na baro banja kubwati gentukiria igure suri bako gendrase tradition yawe ya kawaida yeso atatenga lingana liaye ligosanibwa kose abantu bagosalingana liaye asenjwa traditions asenjwa naro yabo ani gendo kelibana lete na kibaho kora botambe yes egyo yagera mbago ikera kose mbako manyengendo yeso manyana planet kaza kari yakora gosoma music tokona nere igoro yokomanya lafu twaragen ilingana ndisa kwa ntina wakibai naba yahudi kamura amanyeke ekene kyo beko babasibore yes so until kwa manyere kene basigoro musomba we tradition yao musomba nara yao so naigo bogo bwatagaiga umuntu ya tinde kusoba busatari buya nyuma manyete biwe bukwata tari gore yeboko buzeke busi naigo abantu bakwana mangana mange lakini ekere pakaza chinse chekere nacha wataba manya igore kelio gotegera yes so ono kelio koigwa na kiokoba so na kelio kuegwa koigwera igokoba musumwe all right okay kwanza lingana masabo lili kuweka na chinchila chinyinge lingana le masabo mko igore muntu goteba okay amasabo noko yana weke mwika kumo Kristo yani maombi ni kupumua ama ni pumzi ya Mkristo kwa hivyo ni kupumua kwa njia ya kiroho ama kwa njia ya rohoni kwa Mkristo ambapo hakuna wezaye kuishi bila pumzi ama bila kupumua yes hivyo kwa Mkristo hakuna kuishi ama hakuna uhai wa Mkristo bila maombi iko amasabo na bwo bamenye bwo Mkristo na erembe yo Mkristo na bwo bwo Mkristo asobokina nasoko bendrakwaye yes inaero definition ya hanga kabisa ya anga sana rahisi yeah kwao inkiwete nyasa akore asole asaba ndo bagonjo kanaini asense yao ase familia yao ani no kueleza na kili ugwete nyasaye akora asole na ndakora asaba ndo bandi asengenjo faida yae kwanza alafu aye yes yeah ani no korangiria obuya no gwanja kwa nyasaye asubule mabwao ase ense yao asaba ndo bamino na kende gyonsi kero wete kebe igogote nyasaye wetere sama yes na gara ogosaba korengana kera okay ngosabore ekera muna bono ngosabe gento okutali amasa ekine gento nagosaba ya kawaida so amasaba aliyako genda se nyasaye igogosaba korengana nekere nyasaye goteba siringana liaye okay onye talibo ngororo y'abantu nko igwora abande ko bakorwa abande inchuri ncheke abanda abagaka bekenyora segete abagaka bekabila gete mbanyora nete bakabeke bindo gete those rituals yes naro nkuru kwara amasaba se style yaye lakini ningo gosaba nanda agosaba korengana
Okay, ebintu birekera byokoreka na kubwatikana ne mila yabo ne tradition yabo na kelibege ne tase mila yabo ikiagara chinsa abo sasa ninge asara ya abanyene so no na arona bagakora amasaho bagakora kyano by then tari masaba kuri I think ne naro yabo lakini to yakiri rituals kiara ndo weta usiri ngeki all right, yes, maybe it also as tego kuwa na kera masaba wako right, kera masaba kwanza tusome kitabu kia Thessalonians wa Thessalonike Biblia kitabu cha Thessalonike sura ya 5 mstari wa 10 wa Thessalonike wa kwanza first letter to the Thessalonians chapter 5 verse 17 ego tepanga saba mutali gutiga iko saba mutali gutiga iga temini tiyo saba chinsa chonsi ikiagara nyasaye bumurubiri onye nyasaye bumurubiri kirege ntaho kora so murubiri oye yas intwa banyene tubwenete kwebeka buna abantu nyasaye atongete na ndaso mubweka noye asego tokore bintu buno murubiri nyasaye ore yes, yani God is a God of order na ndio ikatobe orderly tokore bintu buna nyasaye mwenye natagete tobikore yes, kwa mfano egarabata saba mutali gotige minetinga kinga kinchiro cyobokong kinga kinchiro cyobuya kinga kinchiro cyobororo kinga kinchiro mutali gotiga yani timotiga gosaba ikiagara asogo saba naryo okay narimo konyara direction narimo konyara go adjust wetera sama so kubwatikana ne rubeli ya Paulo cyaba asaba Thessalonike aminetinga amasabo na araranyare okogera we adjust asenga kiri ule kinga kicyo all right, yes, ekegara naro mono ya intumanye bantekero ubwato bokongo narimo no kunyora gusaba naryo kunyura gusaba but iga na bora nyare ngoje kweba tingwane gente yes, but prayer ninto bwatega ntokuruka I think as a jeshi nana kwa mwana jeshi but then nganji tamanga negisegi tali nchenkurwana kinini nganji tenjera abantu baguye panga onjero abantu baguye panga ko yarigana wanajeshi bao kora extra kusudi no ena abale ayale bataganire okora gose bayetani njira babona tabakora nebintu gete ne limu gete bakonyora yani bakogenda extra nakwo gata na babo ikase gete ase gintu getali ekerebegerete go practice nakwo tatoro china we ere buna bona wanajeshi wakwenda kwa mguu na injikafwe baranyari kwebisa gusase ngoro kitali okay inki bago koraga hiyo nabona masabarego kerewe kire ase then itabidi ufanye nini now extra drill minetiga unaona o ashili okay ngukwana singe ngumoroje agende kasai ata bigungu mukungu wae onyorengo obugo iri ebintu neguni ubekira umugongo teni igoro orachire lakini amo no kwenda kunaro mundu kumulini ebu epikipiki nande gagenda nebintu gete amanyete ebintu mbiro onyogende ebintu mbira amanyete ari koira bira abaise kumusumbua asobugi mabwaya sana ngakingo kora kwanza ndamonyora ndarusi ebintu getari gosemanyenga nga yibintu bibire bono gatari amasabo tari amaru akobeka nse achake gosabanga nyasaye sai kire mu mbwatera abo konyo umuntu amotange ne pikipiki na bintu binde now elia
Okay, ase lugende korukwa. That's scared prayer. Okay, the other thing enkobe akenga pa. Alafu abantu bona mukero umuntu ajake gusaba. That's scared prayer. Na ase lugendo goteba scared prayer has no account. Yani ingo koigwa amasabayo. Yani asenge nje yo bwoba. Asenge obwoba tubwagera mwanza gusaba. Lakini bona amasabo nale togokora asobotambe asobwime asobwime bwetu ayande tokunyaruka amasabo yo kwengata na gutali ndagira maombi ya kufunga na kuomba. Yani togosabegeka siku 2 siku 3 siku mzima masaa kadhaa na nari togosaba 2 minutes. Alright. So ko egotegemea amasabokie bokora bona ya extra drill na yarakore ndobugima bwo bwonsi no anekero tagwatichinga kigosaba. Alright. Iko inki mwarete muna mwa kara mwaragerete inki mwasite gokora alafu isi mwakererero mukabwate ndagera na ndoira nerimbu yamone kera na ne matukande na roro abo maine boringa ki tora rimbu yamona somonene kinga kichonsi ne kinga kichonsi tumanyanga nyasaye naro lakini tobe bantu bale orderly tuweze kuba bantu barabaliri aso gokora kintu gyonsi tokora sinyasa kabisa tutuwaro murobe
okosabera ndonsi naende ekobwatia okay abantu mbale bamenye tobugima sana bari so religious n'abantu ate bari so spiritual abantu ate bari over spiritual okay amangana ngai anikero umuntu enjera nera abantu bakorra kirigento bawukirigere kangike n'amasabo no anekere watongi gweriso adate kubwatara gusabera kwanza alafu ibo amasabo nabagukonya gabo yes okay naenda bekonyaleka nakonye lakini ayena kikwale gotara ngigiya gotongi na bintu bindi na negento ngirigeta giteriogo okay naende yugo sabera andonsi all right lakini tali andonsi without order otali orderly lazima bwebe ke muntu bwata masikani na nyasaye ne kero gukora okay but Brian egento kendigio egento ntakete tomanye twensi nyasaye kire egento akora no bungaini gawe kora no bungaini egere kire egento akora kere ngane no bonene bwaye all right nchira teyo nyasaye atagete abantu tokore ibintu kubwatikara mune birengera byetu bire na hali zetu uenda wazimu kukosa utaratibu hatuna mpangilio rasmi yani amangana kyango bona tosabe imoka bona tosabe ringana iri okore iri mona liansire ga imoka ngo torasaba okay abantu bakuma na bonsi no balega omokumyami okay omokumyami mwanze gusaba abantu abankuma na bebeana silaha wamefanya nini omokumya moja gusaba use mo gusaba ekero mugora abaseri bagenda so somebody like now about extra real yasa alenderi tukurito atolende ase stogweta ibintu byondi byensu byokora bikore ke ase ngincho buyabwa so wono iga to gote byabandekera batete go wakana batenga karate go rakana torasabanga yes kinze jora nyoro utete go saba na erenjira oyo mata ite gutumia kuhitio yone all right utabetin onye twarenge go saba ngwara toka mainche na gware so masabo akoreke asawenerete yes na enda akoreke kwa utaratibu okay okay amasabo naro muna yakwebwa abantu barange kuma nase umati nasomo sankerekano but somebody nara umanyete ngegende kera kanywe ase chinguru cyo manene na bako endecho all right ataomba huko lakini tali yako endecho anze gotabanga bari mu kurwana asiri tali ya Yesu na akire gako basabera abahago sabo kondoke gose asaikaranset umate na boko ba silent but you are praying kiretera kinene nabogosa nekyo nyasaye na maite situation kiyo na bubu tokoro ko ngaine bubu nyasaye tradition tradition neringa yes ko ndande gari ngende go saba ibintu mbiri bitaragenda buya mangana ndande yes okay ndobugate what we call prayer in business ogo saba ko legasi yes na kazi inaendelea naende nayo okora by the tali bantu ba okora yes but unaomba ndobugate partial fasting ndobugate full fasting ogo saba owenga tata sama sabo gore miremo yes nande nero gotige kiro muremo ekubwati nakyo target hani amasabo no way discipline ayo monyene nande ngakiki nakwo gateba
ekera twatebanga nokoyana kwa mukristo gusa nokoyana gwake mweka ige minute nga ahesaba kinga kichonsi lakini saba with orderliness. All right. To baisa gukora kende gyonsi ase wazimu ntuma tena abantu bamasaba ntuma tena nyasao to beto okay twenzi ntuma yetebo lakini yawe katika utaratibu. All right. Bana bao bairo abantu ali gusengera Jumatano utonyo n'ibintu bibi n'ibintu binde gekoro bose yigo lakini masabano bose barando sasonga syo taratibu nyara ko bageko. Yes lakini nande onye ko ndege tuno gikyonganyo otagete kuligia privacy. Yes. Maybe korukato buamu ati angende tuno. Lakini onye gotaite privacy then korama sawa privately. Alright. Nande tega ko ira abantu tiga ko ire company. Kiara bono ko ire company dio ligende kanisa. Alright. O company yotage to iro okay nenga kiende ngo birokane bintu byokonara. Abantu bakororega ngwachite gosaba. Yes. Then timadi after gabo bono na bogo icho batebinga kerenale ngesa masabona aro kinya sawa ntebiganya sawa ntebiganya. By Brian tiga to onye. Yes. Muonye kila Mkristo mali alipo na msikilizaji wetu. Nga kerege ntoke koreke asomo obiryo na asubo ngaini bwanya sai. Biblia gotebe gase gitabu kya aba Efeso. Kwa Efeso this is okay. God can do exceedingly than how we can imagine and than how we can pray. Yasaye nama etoko manyabu uko gani wetu. Alafu atoe umuikabu uko mawanirua no yububu ngaini asoko mumanyere. Kwanza yani tomo manyenya sae nechinguru chaye nobo nene bwaye nobo ngaini bwaye tomo ma igo amaisha ito abe kwe oborabu. Na maisa yuna yaime egere to nyare kororobo nene bwa Nyasaye ne chinguru chaye yani nga chinguru chiri cha Nyasaye cha korete emirimo ime ya Kristo ekera kumubogi kurwesa abakure na chinguru cyokore emirimo ime yaitu. So tomanye nga ekere tokoba orderly ekere tokoba na utaratibu ekere tokoba no umuru yase Nyasaye gakwenyore robo nene kurwasa ubugimo bwaitu esababu nelinga ntoli gukora bintu kende gyonsi asoko basoka igotoko bikora asoko buna tuwa mumanyirere na buna tuwa tebanga amasaba nigare okay igare bukoya na kwa Mukristo ase aba professor mbaro basomire sana bamanyire sana bamaitenga Nyasaye na haro sakinde cyonsi na atoroche okay buri no Bukristo obukwete ngubwa tinguru obo Kristo boronge no bole asamasa
no bole mu abantu bagosaba ande bagosaba kwa utaratibu mzuri bagosaba ase lieta lya Yesu na kolengana nelingana lyaye bakorawa no muika oyo Nyasaye egabwate birenga ngosaba obae obongaim osoba umuika bwoko manorwa asogo komanyaye. Okay. Spirit of revelation in the knowledge of you, all of him. Oyo gokore bintu byonsi kolengana no murobelioye. Oyo bikorire bintu byonsi obibekire nsi y'obubwibwaye. Oyo karanse tasoko kuri kwa Nyasaye. Obekire bintu obigwere ile bintu byonsi asenge nchi y'omubiroye yani kanisa yaye. Alright. So ntoli go sabe kiagara tororu. Otogo sabe kiagara ogwanje kwa Nyasaye kobe. Okay. Nanda masabo Nyasaye ko ibona yo wekeye yogo kanyikubu na bumurume. Okay, abantu nje naye na Joseph tokoteba ni tokenda segete. To saba singe lingana gete. Bona kaiga to gutwara amasabo corporate prayer. Amasaba yo bomo to bugate prayer items. Ngiro tagete to sabe. Agotwara chinguru naro style yaye. Nahara amasabo ogosaba yabweka abwati chinguru style ya. Okay, amasabo nari ndagete gosaba ntatagete yumanyi. Ntatagete yuwe. Agina ya that's private prayer. Agina ya kiara ale personal. Okay, na enda tokende to sabe twins yasinge njoye kosi kete yasinge njoye tagento gete kebe unabona ekaro gweta mangana yari nsega hali munari ganaga otogo yatebani ayoteba bono tutasabere leadership na Joseph wate bono ntugende tokora. Okay, inche ebirengere byane no kuyiwanyi gwete meyane to sabe asinge njoye election nunde arete binde ekara mugo sabe binde byasobwamu Nyasaye ko igwara ndengo sikale amasabo engenchi. So amasabo nari togosaba amu abantu abange nari togosaba amura kine abantu abake nari togosaba inchibuyeka n'abantu bane. In fact ndade no mu no na igunga ngosaba nari ngendo. All right. Okay, we have the levels of prayer. Nabo ogosaba kwaho otayunga wesanekire no gosaba. But umuntu ntaro bwate the high anointing. Akubwate kana no mweko Nyasaye. Maybe yegwa si Nyasaye. This high anointing gose ole gifted gosaba asenge nje bintu gete byaba abande miracles abande okay revelations abande na mangana ngai. So kero umuntu kubateka no kugane kwaye aba mbale bakobeka amaboko egure yabarwere bagwe. Yes. Okay, nande mbale bagotere na baro bafundisha lingana ne Nyasaye ekoyo kobeka amaboko asabantu bagwe na atakwane asenge nje yunga omubiro Kristo bwensi ya ne kanisa ebe yahagakiro kikima asego tali bobe ko korerwa amasabo lakini style. All right. Yes. Amasabo ngo korware nabongo korangiro cyo bono cyo gosaba ikyara ni maite your area nga yore gifted mono orako ngo korangiro cyo bone tokora amasabo bone nyumba ikyara ni ngo manyete ali ninga kero kora amasabo turuji na kere bono ayare bonare. Okay, ndabasikuru kako contaminated. Yes. Inga yugo chiko saberu na ende masaba inagani yako abasabi na masabo kia ya muchi gokora aseki na aseki mochi gokora na masaba na yange nchuki. Okay, no muntu na bako manyanga okwege na kwane okole ngangise go saberu na nyarebe na dina gwenire. So moyo bosiboro bunga genda osaberu by then amasabo agokoro kwa njia gani yakimtukuza nani. All right. Nga kiama sawa yarobere. Okay, na after masabo what next? Nkinaenda konyora geko ba ebintu nanda mokohena na byogo kigwe wesibera byogo kigweyaka byogo okora kiango byogo okora kiango. Therefore we got to kunganya opo nene bweli etali ya Yesu tubabeka asegendo kelige ogo kigwesibera bonegere gekolen meaning masabo sauti yetu tagwetia somone tagwekaneti egendo kera gwekane nekere Nyasaye araro obegete mubiri. All right. Yeah. Actually kwanginyo iri
Okay. Kende gionsi ge korosi kuno ko bako kwa mwanya bantu. Nke yo kero original. Yes. Kero ge to kero fake. Okay, ase kita ukia webera ni to so manga counterfeit. Counterfeit. Yes. Ni counterfeit am? Na boyo. Kimaje tuko bweka kimaje tuko bweka lakini getali kero kyo. Bona masa bonaro arenge ncheyu. Na imani nererenge ncheyu. Yo kwegie bintu abantu bakora. Okay, nki amasabo nkote batoko yaburukani nande tokokosa tokoborwa hotel nese samasabo ase bintu biri labda tokokorekera tokosa. Suppose twata Joseph wo to sabere Joseph wo saba to sabire ase getaria Yesu ekeneke kenyare konyare kana nanda hake brani anze komenta nayo nyasaye amonayo Joseph wo sabire iyo nande igo eminatinga gosaba korio takwane tiegendo yata getege kwana bono nero koraranga akwane gendo kilikera nyare gukwana manyega amo sabali akora akoreta madara mara gatatu one asolio sabali tangani akorengere yona kyanyigo alafu egendo kende gya kabere ago sirio kwegena paka esa abantu amwari ngosaba akororo litasabetiwe egendo kende gya gatatu bona ateba kini gya kabere gya gatatu nyasaye gakopa 10 na ndebona kare nyasaye akopa 10 gakopa ura masika. All right, Pastor which is the right way. Na asante gwatebiwa yamye tusabe asante gwatebiwa kupa maiso asante gwatebiwa beke birengera lya sogo saba asante gwatebiwa bono tosabengo tuegene tosabe. Okay, bona amangana yo sitima diekerekere buya lakini kerekere asenkora yane mboro twatebire to kora kire ntaso bungaini. Yes. Ugo kanya maiso nelinga ntowese kogendera korora ibintu bira around ibintu bigenda tokorekana nakoko teba tobeke ebirengereri bito byonsi asogosaba nakoko teba ntowese korora naende samuna activities kigenderete nsabwa story abantu bagwetana no komya miko mondo gete nabokora agoseki. Yes. Oja korengereri neki omondo ringa nabakomya mekaramya miti nabakobengenje so no gukanya maiso egera tobeke birengereri byito byonsi na korengereri na gotegerera ninkikiriye gosaba. Alright. Na asande na ro konyorekera yo magosaba sorry abande bakona goteba monene. Yes. Hallelujah. Asiri talia Yesu. Nebintu mune. Na nebigambi bwate issues. Bwata ukona kubolinga niko ekerawe omago saba umugwente go saba mwenzi. Ana omondo lya ukwanegendo kwebunga eke. Yes, na kitu atakake koro. Na but ibintu byonsi ningo okoewo monene. Nabo bunabona keratorega manyete abana abantu baminto. Ina bongo saba miamet, ana bongo saba torigerane. Yes. Lakini bono torarigera niyo anze goseka. Nina kirojera ase gono gokanya maisa aliga kerengereri kebe ase asogosa gwara na nekere na nyali gutosabira utatu naro tosabira ketwa chake ko smartphone. Yes. Ekera gutosabira twensi twekanya. Yes. Ikiagera nto na masabo totegerete na nengi yo kwana bono masabo tawo ko tugende to kwana ase go na iringa twekanye tobeke birengereri beto asogosa lakini ekero gosabanga kiokoba ugotugama ugotinema wikaranzete ugotara ukurara ukurakia style ende yonsi lioranje bakora bora tu unaomba lakini asilingana na Nyasaye asilietalia Yesu na kolengana no.
imkumba maiso lakini Brian enze yo mate kwata magana manga na kero monde egerete bintu bya but egento nale kugania kobe ukumanya gweito tumanye ninki amasaba silingana Nyasaye. Yes. Na ende why pray. Conditions of prayer. Yes. Ebe toise komanya mangana ya tora baba sibure. And why we pray erenga negento kire lazima asomo ngweke mweka. Ikitu atawiri. Nkito ekora togosaba Nyasaye orwete amri nogo chibe kwa Nyasaye ngatosaba. Ninki ekora togosaba igerenga eke nkwabe ko gatera getenga amasabo nareke bungwekia. But then amasabo nabale asito wetera egere tonyora no kugani gwitu. So ebine bintu biri bikogera inki yakogera tosabe obugima bwitu bweke mweka bogendere na tukina so kumumanya Nyasaye ekene ngelinga Nyasaye gatagete to mumanye buyake gima goyetani asto mainto ikira na ndege ndogende Brian ekero kogendera gokore practice ye nekero kogendera na masomo orara abantu basomete habari ya mangana theology ne Biblia monoigo na bwokora baraba kanyeku. Yes. Abuna bwokora baraba kanyeku boma etenga bado ningane Nyasaye sana lakini ororo mondo chiete seminar wiki yemu akaira na gochanga na ku ochire bona obeire asande iringo yoroke cemetery ya asabana bakwenda batindeko nande I'm not sorry whatever. Yes. Sababu na ili ninki kwagenda gwasoma ninki yogosoma kwaringe wokonya so egento keliogo ogotunigwa geko very average ora base ko yani ora base ko ramundo tayo nande mungani wetana lakini the higher you go igo wekeye mono go chance nande kwara bunoga Nyasaye angana nande ninki yogwete abantu bamanye ko rosi Nyasaye but style ryo kumonda ko gando chigo okay abande toro siti Bible college ibuna togo kimi kidini chetu ande buno gocha ko nyirenda etali ko rukugwanja kwa Nyasaye yes nyirende orokereria abantu magu buna bakwerenda ekere bari asomo nene barase kanise tali bune kanise ko nene igo wetani Nyasaye. Alright. That's why ekere ngo batebya masaba ko kubwatikana nebuku togo teba Nyasaye bono twasabire oyo igamare mukure twamanyire ngo chiri gotobwaterase naye togo tebi maremu asoro nyare gotosabira igakwa totigire gagwa totigire aseme cyande mengi otosabira ni asenya Nyasaye otebi nabantu baito bali bajite kare bakabwatora bali batanganeta na baro batebere mutosabira nebukuyeburi terego gose no eno kugani kwae no muntu okwe express buna amanyete igoro ya agendo gere na maiga ngori ochire yes kono rende gentara nya kwa no gusaba so tali korenga ne ringa Nyasaye actually kwa buno gendrete kuwekeya como manyamana yes nakie buko yote wasegeta kwa Paulo irubendere okay irubesa wa Filipi tomanyara kusoma sahi agoteba you who are imperfect mutumeke kuba make abande babe perfect yes aso gotamanya kwa ino sana mugenderere kurigia muno mumanye kigwenete komanywa egere mumanye abande bamanye ono perfection igaye gutumika chinse moibere mbale batamanye tipi mubare ataigo na asogo taikirana kwaino mugenderere kurigia monegere mwekerane alafu mumanye mono kusudi mumanye abande igoro yani akiaga taikero genderete kurigia igoro Nyasaye ne kero genderete gosoma igoro Nyasaye igo Nyasaye ko endera konene ikiaga ayuna ramaskani Nyasaye goko nga no ganeti kumumanya mono Paulo agoteba tindigeti na ndegento kende kurwase mure lakini no kumumanya Nyasaye mumanyere omugima no bonene borasare no kuboki kwa bakure na inchengo ikere yani mumanye monere na ndenkero kuboki kwa bakure so no kugendera kumumanya Nyasaye ntoli go isaneka no kugendera kumumanya Nyasaye na ndetorore obonene bwa Nyasaye.
Rimore College. This of what one thing I'm very sure about. Ngokora more public speaking. Yes. In public speaking, ngokora more paka speech writing. Tariwo. Yes. Ono abantu mbaro obongo bwaye atabwati genda gosoma takonyara gukwana kende erenga lazima agitware no atayigo gasoma au kirigere bosaigo oinyorange gento ngera kyarenge ani bari so textual ani lazima kiregenda amagitikira asegete mbari expository so buna inwe ibintu mbere gaiga just yokorigereria ese screen by then no matege ndogerikiro okay bono amasabari asande ekera ari bune national function. Yes. Igegwenete orike origeretio gogosaba ogokora oenane. All right. Yamanyekananga egento kware gosaba ngento gete bono koenana ase authorities kirichi usikanete ikyagara amasaba yagwate tibunga igogo cyagosaba na hengo chole gosaba na labda okaegwe gento ndire muare korokwa ugo defend ibintu gete biri wasomire na gento gete orika otabibwa ebintu byo byonsi byenane bona etenena ototabi ekase theology dokera communitics tenena agakwata tabi ninki kware ganeti ukware gocha gokora bono nabokugira murabo. All right. Batiga amasaba hari gerenga neri chikolirebo gukora gukwana gukora gosaba wana neri sakarariri emanye kana ngendo gikware gosaba ni sheria na ni amuri ya inchi nga ekerewa kodire gento keri okay nabona ndo gutwara risaka lakini ugo ikari uri beko obosaigo omiyami okora amasaba gukora wana neri saka ikonga egento nakike ganarenge tigosabira no nyama ngana yanda so agati baitane amasabane igarengitega kera ni amuri. Lakini okonara kuri ayanda halito okonyora toligete nabwate dosari zake. Yes. Ikegara wona ayande naro orikeire no muntu gete samwe bayo gasi ya no gocha ochego kore gento keri orikeire wona tokero kanga gento keri tori go gekora out of revelation go gekora out of imitation go wokiegi go se ekara mware okora bintu uno chi project gento ngero korika ogo copy gento kurwasi gento muruka bra gels. Yes. Bono okwege gento kyo muntu tali kiao kelinge bwati account nyasai. All right. Bono ikiagara egento kyo muntu gigona tago gokonya gukuna na ende gwa quote lakini tali ogo gakorere gasi okeruke kiao. All right. Bono gokonyora egento getekerikire nakimo gotumia matebe bono enga buno mugano bwo muntu mogoso kumbe umugano bwo muntu tali ayo roseti gori kere ayega egento akoroso so amasabo yogosoma asande naba atabwati nguru kotatiga ere tradition lakini alitogoteba ye state igere order lazima osom otware gento kemanyikane tegento kware gosoma. All right. Ikiagera baadaye gise kutoka kwa negento getekebe gweteresa amasabo utakuwa in for it. All right. Lazima obe o ira neringendo gikelikia kware gosaba gari alabara ntanga amasaba ari kwa wata. That is it. All right. Amasaba ari aro ekende condition ki amasaba akoro abantu barenga kibagwana tegosaba egera amasaba igo gaite ngwa buri ngentesa gose na botu yako genda gawo. Yes, no to. Ingakia egera amasaba igo nkikebe kwanza twateba amasaba asabu korengana neringana renyasa elinde ningogosaba no yoro manyete engenjo yamasaba nero bwati conditions chamasaba na kitoko ba kere togosa lazima tobe tuibuiru elia kabere asomone
na hende tomenyere to bugimubuya bo Kristo bo kworo kimubeka no muya a life of sanctification and togenderete okay togo bar ruburonge asoko mugena Kristo ikiagera na tukwirata so musalaba we are justified, tunahesabiwa haki. But then kuhesabiwa haki akutufanyi tuwe wa Kristo sana. But then toko menyobo gima bubwate ubuyatanana kurwa worldliness. Kurwa sichingi njuchiensei. Egere tuoro kinga ntogwene tawakora amasabu. Na ende amasabu tawakora ego tuegenete asolio monyene ogotochena norio otobekire kobe kitogwene takobekere togusa. But no ene kero gusa. Amasaba Nyasaye nko yaiguale lakini naenda bata yeraniri na igwete lakini na bata yeraniri aseki mbantu kyabo kwanga gusabira mbamwe the condition bagwe na takobekere bagusabira muna bono Nyasaye konye nze yaitu na bako yakonye okonye na ababara Nyasaye na bako bakonye ngira gete ekere bata igwana imi baigwane lakini mbatageti ko igwana tariko gendo nge yaho kora wetani gabo bara we banyene mbatageti so ibintu mbiro Nyasaye atari force agokora kubwatekana na our decisions kiri twamwete gokora na kinya sago tutigira tokore ekerata ite gokonya abandu baye enjira nero monyene araita okay bono muna ngotokoro national prayer breakfast ngora no ndo kurangiri unga bono nyarebo gocha achegosa bono nyarebo gocha achegosa but then ngoko kekera babwate okay religious leaders igali baokora amasabo bako batebinge sama sabege ndikubena takokoru neke egera kera masaba koru ba ato kamba manyete ngikigenda gaje lakini bone ego ikase bakoruo obogimana ende bako gendera komenya aboko bobo begwetania kere konye bataraje sama so bone ekinakiye tuwe bolinga ki irende gatwasaberu nakina na romondo geto tindete sana ando gukwana mangana mabe sana in fact no during yamasabo era mangana ena mabe yes ita na ndete tegene andonye mwete bunga bono tutete gosaba korana hegendo keriando bande bakora onye bate baba ukumba masiabo basabe na hekumba tigago baligere libonzi uko na komaka magori na kiare gali olinga kia kumbeto olinga kia kumbeto aise gota obokanyo orego nera aise kubote mwanyo orego ikumbire yani anyole ko murigereti akondo kango mundo hegendo ngere bonare ngikokora asende bari bono tokoroka bari so religious ala sio jaga tobanyerenga katika jina la Yesu waje kuniangalia nere gotorojo bekire bintu bindi na masogo twarenga so bateba akaro monta gusaba ne manyete ne manyete nga na ningwene te gukora masaboga lakini riri monta te manyete na bama etenga abantu ese birengereri bya abantu ime mba manyete akonyore eso era tabweka abantu ranyore ga ba manyete ga ngati ngwene ratiko sa oyo ndebwa bwa abantu ta konyara gukora igesaba aro yuto twensi barito kagete toraba muchi sana na barito kagete tore so righteous Nyasaye gato manyete twensi na mayete situation ikiokoba ugwenerete gokonyo igwango kuigware ngware gosaba kwao ekere no anekere gosaba kware ngereringa egente keneke bebore ase naro ibire gotebanga amasabo yo mundo tali yo munyaburonge ni garirio kibusu wa Nyasaye ndate go koronge nigente kake amasabare ngaki amasabana harotali ayo burunge ikagera amasabana ayo gutakira abantu amabe amasabana ayo kuganiri ari neribero enda mwamu na bintu binde bono burunga bumbo iyo na masabo manyene taikora kurwa so burunge ante kuganda neri etali Nyasaye nara ali Nyasaye kwanga lakini amasaboroche kware kweta asakon
na asa situation yenko gokurangania sai ga koibo yes na bawo gotambuki gabo lakini sawa yeah yeah okay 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 na Teresi Montine nabo
Alright. Asante sana Teresi. Asingenjo yo komentro. Maya bener de hello. Ehe. Asante sana suku boli eline liboli lya banta banke baka nchomo nyerera wontete kumayanga masaba yokoragereria Vuna radio he. Hello. Yes John. Eh. Eh. Sawa, asante sana John ngete maybe atonyora gatie lakini pastor naenda bakunyara ko bakabo kwandira nganeyo na radio hello. Hello. Yes Aquinas. Okay, Aquinas mbuyande. Lakini na wakorera matuka mangi. Okay, sawa karibu. Eh. Nasa pampa na manere. Vuna radio here. Tata. Yes Dennis. Asante sana naitawira. Karuji basha. Okay. Dennis. Dennis. Yeah. Yes. Hello.
Yes. All right. Asante sana. Asante sana. All right. Oh. Okay, venga. Eh. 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 Okay. Okay. Sawa. Asante sana. Asante sana. Yanza bokwabera naende nkowalikania lito ira delia baboli abo. Sawa. Ayo ya bategereri elinde toma gokwali bagali ndo ikiranie ase kwali ko ikirana ngaito murabali. Asante. Iri bori litangana. Yengira Justin. Ikali kobolinga amangana ayuko gwa. Egana chita sekretary tachete kugwa. Wante metingo kugukoli na singa nchiyo moika wose abantu bali bagosugumu omonto wa kiransi. Okay. Okay. Ninkagirete na nokwigena kwana ng'abantu n'abandi sana barategerete. Okugwa gusogotagwa nkubwatekera gukworoki. Tari lazima ukwe kero gusabira. Na tari lazima okonge kero taite kugwa. Bona ndate kwana kero kugwa akeigo. Na umuntu agosabira ari abantu bonse bagwe. Batari gukunu nonde. Yes. Yes. Ekuwatekana inki mwari gosabira na ngakinya sahara atamajibu ya masabari. Ekinekemo. Ekende ugosugumu nkoro.
egera oli ogosuguma arorwenga nabwate chinguru chio monene ase obugima bwaye ekiagera kwao noyo ndene yatatageti kogu ekiagera okogwara se kana omolekeu bono ni kupa abwate no mubego ngetalimbo tali kugwa so ne bintu bindi eko nia yo musugumi na nia yogo sugumwa byonsi nkonyora na bira sekete okay omuntu ndo mbwatire go samwe nkamubwata okoboko uyu ninje ekerare kumbwata omuntu nkamubwata okoboko basi amasaba agachenji akamboli nkyo kumbwatira okoboko nkamutebeti ndamanye gento kumbwatira omuntu nkyagera timaiti nkyo okubwatira omuntu one esababu ayengerese sababu kwale ko mbwatira omuntu sababu kanga atwakwana ngotebye gento ntageto nsabere umanye ko mbwata omuntu nanditinda itisha maombi wao ko mbwata omuntu so akakira na ibada ilifurugika asengenje yake asengenje yoyo kubwata abantu kubasabira tali orderly nkyo kumbwatira otamanye gento nare gocha bosionga na masabantagete na kware kumbwata mochando tuyo lakini bono tintageti okwa ntunya sinate nenega uje kumbwata omuntu why okay so lakini ngira ne Justin ntebe okubwatu abantu mbari bakubwata omuntu na chinga kichinde mbaro bagusuguma bona ayato kunyoro kama sabo yo mubere tali amasabo spiritual na masabo akorawa no mubere ni ngara yo mubere na si mazuri mara nyingi and actually agokorwa na imitators yes abegi naweza anguka vibaya igonge totally nande ekera gwachire gotema na bora ateme bobe nyasaira nili bobe bono mangano gotema nyasaye tali gotema nyasaye gakwegeno ekera goteba nyasaye nenchego nakira okonyo omukungwane muna bono kutuko gachitaka rusie getanda konye sitobegete rumu akaire rumu engao no energy sani nchiro arusitie kabati akachaka chigaja saa bono igongo obono bokongu na bakungu bonsi abari murensa mwigweteo enda mu menyomba se aso kwegenana muko na kunganya nganye ibintu mutara igwana so ngosaba kuna kikwegweta obono kobrukaine kwale tiro kobrukana litangani toro chino mukungu yagasoere saba ndasinjira yamasabo hono mbache baigwane bakwigwana kyaro mukungu andala muboli kwaro chiko komboli tingo ire neri lakini paka muna togo kwana iga masabali tale tete kuhamate buya se nyombeli ikara ni mate bona mukungu litai actually oyo bwatene libodi lya boli ngorera turwo chimotoga alinde tolira ya this level omuntu naro koibisa sama sabo maybe mwa gostanete ono kaba mumbere na gusene kanisa na ruka gusabali tukere nda koroje
ankwane bonye kwa igorende mangana tai okay na masaba mabe na araria masabo atari kubwa ko gusabwa neringana ne nyasaye so masaba ande bonsi kubwa gusaba isiko yeringana ne nyasaye gare bosa na nyasaye taira isi yako yeraneri ikiagera enkoro ya esaregete so nyasaye takwereria masabo ya enkoro ya saregete yetageta mabasi njo mundu gete. All right, yeah. Yes. Chinsa nchiro ikiagera naboko bwate mike yo cyage bosa be chinsa ige na matanga tagwente usabunse echo igendo keroro no bongaini na kyo gutumia chinsa cyao na then kyo gusaba. All right, yeah. Smartphone yate bagutura tugore sana ngana masabare na yetali buyonya gategera inkyo mutakari gukwana boye no yo musabi nere tigasabe asumuruberio kiagera nyasawo kugwa masabaye talibanta tagete bayo. All right, na moni nyasawo gotegerera masabo episode ba number 6 amasabo yokuragereria ana Vuna akorengerereti amasabari yokuragera naye keririanda naye bono na tevi okay talia lakini na kwanta seredio nataba buna abantu mbale ago kuigwera bobe asubuye bwabo abantu abambaro yani ago kuigwera bobe asubuye bwabo gose ago kuigwera bobe bosaibo gose ago kuigwera mugusi itari ko kuigwera bobe na sababu ago kuigwera bobe labda kwa karabuya gose singincha igwete bo basingincha yawa asubuye bwabo gose bosaibo so nakiaga urugo bagusi bagona gwaturu na mangana goroki by then ribori ryarenge goro yokoragere masaba gukoroga. All right, marange masaba atari kuigwe kana ntai kogendare unless na ndo okorire ubu science bundo bwa gutatira masaba. all right, But then nturu usire neringana rya nyasaye turagereria abantu oturu usire neringana rya nyasaye tuseseni abari bagutucyanda all right, abari bagutokorera obe tubakorera amaya yani toiraneri amaya asinginje yamabe all right, na kuko begerera umuntu amakara umutugo. Yes. buye kuragere ni nginyorete nasabira na narangiri kwa satali amo ni nakoragereri. yes, by then eke mwisho wa mangana alionsi no hana aba mochi paka kare batamanyikanete kocha bale batebanga ni tutokorete gendo keri wase ninche no yo mobwa bando bakorete gendo keri lakini bona singe njo gwasabe nchireri ntagete nyasanko bali bako baragereri ko bagutigara bagechene ikyara bona bakoranga aba batokorera mabe maybe bine binde bike lakini mbiro ibinene maybe abantu bayitere na manyinga bakoroboro kibuna kortwenga somewhere nga muntu achita kaitera manyinga skuru agaiterere biroge sabari bayikaransa manyinga na magaga siba kwegeka amanyinga tu na bakora ibikintu gabo ona abantu nabako byasegento keringa egenteke mogokora nekebe. By then brand ringana lya neli bottom line nelinga ki saba amasaba kolenga nelinga na nyasaye nyasaye omonyene ne uruki asegento kuri mu gusabira. all right, nam aline ne edini yokoliera
Sa onye gutata masabanga naiga ongo kana kiba chinga nayo ukosi na roli rabante sa go chaneli sakara ogotebi whatever na problem kibwata headache alafu na ndege ntokende kuba nkondo makere alafu na ndege omogonge kerengo tena kenko iguga alafu na ndege bibe binge then agotebona singe njumu tunole engine igokuru 200 na bintu binde mia na 50 na bintu binde bono chibeso bwana takuruga nsiringi 1200 kwa kolera masalaya hakuna wakati Yesu alifanya hivyo and then when you do that who is your role model yumukwegi unamuiga nani na masabaya ichibesa ningayo kwe all right kora rwanda nona se abakora ukurumia sana no muntu we probox Brian, let me tell you one thing kiango tabiga there is no way aseta yo brade kurwa na kero mondo aigwe genteke bila kufanya kazi bila mpangilio maalum ugore gari au monyene ama sabayanga na savire pokea brado pokea nini kulingana na nini ni kelele tu sababu nilinga kolega asi utwaro mpangilio ugore gari egendo tokora no gosabera emerogeria efaulu onyore chibeso ugore gari by that inga pokea brado kurui mtu ajishughulishe mtu achangaikie agore gari nyasabe gachingurwa makokaye anyore chibesa agore gari kitora abana iga aho jobeke sati umagotabanga secretary Yesu sati nto ya ngwena irega ogenda nero akwana pako kwana in tanks ile sati ya godre kia ogenda nero kaliye until ekana chiteko konyu yaya ayute kutali wanja kwa nyasaye n'abantu barabakora batete gukuri so igono bokoro bomboro na uchumi nero onye yasalikire ntobase konyere mpaka tonye speech toye spiritualize and to spiritualize ebintu bono bichakolekana kiro egere to fight abantu bande bakumia samwe all right corporate prayer yes inakuwa na nguvu sana all right ngetengane yokomia Sevindu batane small ekero tugukorera pastor amasabo
Yeah. Kerogo keregento ugeokarekana kubwatikana nobuya nobonene bwa Nyasaye. Ekera amosabe tamwa amaguru tamwa obuya nobwanje kwa Nyasaye nkore kwarengo asare gento ngere Nyasaye atagete gekorekane gwetere sare akabokora kobo musomboye oyo okorandira ngana riaye no nyire ngatabwati amagoko n'amaguru so no gotongu kwaye maumbila ye igarenge nga okay na Mungu akaruhusu ai burugo egento ngero go sabota ikoyo igokerenga igende labda ngekora ntobone na Nyasaye nekende gukora obo mukanyiku ase Nyasaye koko tebekere kwaburwa obuya bwa Nyasaye bogendere gwisa tonyorite na Paulo gotatebinga no burwere riguri arenga so mubirohe agasaba Nyasaye mara gatatu lakini ndirwetyo finally Nyasaye akamotebi egwore gwasenge njobuya bwaye goburu obuya bwane goburu bonga sore asenge je condition onye talibo anga buya bwane mbo ikorega asia sore the other thing is this okonyora omuntu no murandi nyoro omuntu no mupasta konyora omuntu murokonde wensi yo yorora muruke lakini okole mmere mase nyumba ya Nyasaye batyo konyora abana bahe naba bogo 10 na gochaya abantu bande mono labda yani kinege ndonguru mugwekana na oko bakoria labda omuntu akobo umurandi omukomuzana kyari ni mate sam murukyo yetana konyora mwana no noyo true yes then no murandi ogusabira abantu bayanyora abana abantu bakora kirege ndukyaho bigo eko ande Nyasaye na batagete mwege no muntu egere musire onye mugusire go shetani ikyagera nga ngo tiga muri kwegenda ngoyo no murandi sababu neli condition ya yamenyete ngakira tarasaba ekekebe neke okwanje no buya bwa Nyasaye no bonne bwa Nyasaye bokoroke saba ntachinjira au na sinjira chinyingi lakini asama nganonzi Nyasaye agendere kuru Nyasaye na bari batotebiere ngakya korengereri okuiba ne ubuya yes okuiba ne gente kya korento bone na Nyasaye bingana ndiringa neri bagabwate arakora ubuyu bwaye mpaka arore esa wikera no nyari gosaba no nyatari gosaba na bari kwenda faulu by then brand kwa na korro mu ibyo ko binyokigo na abantu abangera kini otama maybe abantu bako mu binyoki na bago akanze basiono kamagoro lakini olio iba nero gotamogenda so nero bwa nero bono nyore fefa nduma itigo senga ya nyora ko by then ebintu byonsi piko korekana egere tue oroki ana singin ki koba vira sense na Nyasaoro ekera gwana te kobikora so ekera to kora ego to kumanyanga obonene bwa Nyasaye go boko bakerase na onyo mo ibyo chire temine tinga Nyasaye gamo egayegera ubugima bwaye lakini umuntu oli over dominated mense no bube over possessed no bwibi asegara na bagutumia njira kinde kyonsi ko ubona gosalie bintu ga wenda neki ne Nyasaye kya buronge ngimuganyete all right
kyobobe nebyababe. All right. Yes. Asante sana Pastor Soyo Konyoro lipaka goche gase studio. Ndara kwane ngwana yo moerio. Nataka to inisisia seringaneri. Yes. Conditions of prayer gosenjera to ibintu bigane bigere to asaba twanyara amatokeo. Analeta getego tebyo mu tegerero ito ingana tware gukwana rero lya masabo negento kera ire umutinyo ya muto gukwana kera lituko ndo ikora litukelimu. Iga tware gukwana enseme ya mona nenke sana igoro ya masabo. Lakini ibintu mbiro tugwana tego saba asobole mereria egere amatokeo ya masaba itagwekana ugo saba sobole mere nokuya Yesu na beto mugwekana ekera kwana gore umukungu getori kona kwenda asumura yunya komotebi nkorere burungi bwana mushoye umuntu ulia amusire lakini mushaka rangegera umuntu yatige gocha iwango korege ndokeria agonsa so saba mutari gotiga pray without ceasing. All right. Tulisoma hivyo. And then saba no kuiwera nkinya saha teo saba masabo yo bwamo oyo na bago saber noye na bago saber kero mo saber na maumbi na nguvu amasabo nande we kabe simple and direct yawe complicate asama and tiga gotaka obeso maya sana akorete kyangu ayesa bakubwatikana no gwanja kwa nyasaye tumie luge ryo taito gutumia ekinza giro taito gukwana saba masabo are simple and direct. Yeah. And I say ngende kabe specific, kabe realistic. Kabe time bond. Igende gengo na kukwata umanyete eongo sabaiga ndagete gende kechinga kigete. Nyasa atagete munahojiana nae kirafiki. Okomo debye gento kero so moyo negendo ndagete neke. He may say no, wait, or yes. All right. Yes. All right. Ina lembo ya mono. Yes. Ichanse kabere kwa nyora taira hisigo. Lakini nyasaye numuya twayenyorire. Ekerengo saba na sabantu baito bonsi. Ekera toko igwali nganeri. Lende tuachenja. Onye gendo ya tokonyire, ya tonye kitwanza ukebeka se practice. Tokenare kyo egerekebekia. Asama nganonsipi nyasaye gobone. Amina. Amen. Nyasaumu ya asili yetalia Yesu Kristo. Igoro monene botambe Jehova na lietali yao. Ole nyasaye utumanyete, ole nyasaye bwechinga kichonsi, oyo bwechinguru chonsi na ndole nyasaye bubu ya bonsi. Biyamono asili bagwatwa kusanga n'abaminto abali balesiko, bali n'abali balime lingana lyao. Tuamanyire nyasaye nokole amanene gwetani obusanga gwitu na bukwo gwetani bukwana gwitu ikiagara ya nyasaye ande nale tutali kukwana buya buno kulani kwa ukwarenge lakini nyasaye gwetera somo ikomo cyane nogale yamanganana kwenye beka buya asinga nje abantu baminto tibubu yabwa umunene bwisane nabo igongo sabasi njere die ikiagara ekemo kiekerege ko gerera ororo nukurandeli ngana lyao bantu bawe kumanye no Kristo bobe bwa manyekane bwa twalire meri ande bwa mentekire asabantu bawo asego monene ngosaberande abayiga balime soberando yomintu Brian naba minto bonsi abatobere nabarabo a Joseph Ofoke na Ashere pamoja na bande abale bara abo Zakari Mose bonsi pinya sabale ntanyare gukwana marietabo ubuya bwabo begoro ya kero yomo na kero yomekera akoranya sae umuteneni asubuya bwabo nande bonsi yo batubasobonene bwabo ilietali ya olito gwa matukonsi no bana kwa umanyikane asili talia Yesu Kristo yoro mutulito. Amina. Amina. Asante sana.
Basi bono mwachi butegelo yabere Pastor Josephat Oyaro nyare ko bakagotorasu kwegera igoro